АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун боху? أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина бусалба нах, أطيعوا الله, Далла муьтӀахь хилалаш. وأطيعوا الرسول, Делан элчанна а муьтӀахь хилалаш. وأولي الأمر منكم, шайна тӀехӀиттина болу, шайна тӀехӀоьттина долу Ӏедална а муьтӀахь хилалаш боху. ТӀаккха цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу, оцу аятехь тӀаьхьа тӀедогӀуш долу дешнашкахь муха ду Делан каламехь: فإن تنازعتم في شيء, шайна юкъахь цхьа къовсам хӀума боьжча, فردوه إلى الله والرسول. Шайна юкъахь къовсаме хӀума доьжча, Дала хӀун боху а хьовсалаш, Делан элчано хӀун боху а хьовсалаш боху оцу аято. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Делах тешаш шаьш делахь, къематдийнах тешаш шаьш делахь. Тахана, масала, Украинехь тӀом бу, тӀаккха селхана Нохчийчохь хилла, цул хьалха Гуьржийн махкахь хилла, Сирехь хилла, Иракехь хилла, бусалба нах болчохь дукхах йолу пачхьалкхашкахь тӀемаш болуш, вай тидам беш хьадогӀуш хьал ду хӀара. Кхана кхечанхьа хӀун Ӏоттало а ца хаьа вайна. Цундела уггар коьртаниг бусалба стагана хӀун ду аьлча, политически агӀора тӀехӀоьттина долу Ӏедало, цо хӀун боху а хьожуш, дин агӀора, дин коьртехь болу, дин урхаллехь болчу наха, дешан наха, къеданаш, муфтиято, цара хӀун боху а хьожуш, ла а дугӀуш, дӀадаха дезаш ду адам. Оцу дӀабаханчара шайн са а, дегӀ а лардеш, шайн мохк ларбеш, шайн дин лардеш, Ӏадат лардеш дӀабахана нах бу уьш. Оцу АллахӀ Дала цара баьхьна болу некъ иза Дала къобалбойла, Дала шен дуьхьа дойла иза. Ткъа бусалба динехь вай хӀинца билгал ма-дарра, юха-юха а вай и даже аларх новкъа дац иза. Вай билгал ма-дарра, бусалба стагана шен мохк ларбар иза гӀазот лоруш ду. ТӀаккха вай дайн кица ма ду, ахьа дехье ца къийсинехь, сехьа юьйсур яц хьуна аьлла. Цхьайолчу хенахь ма и хӀума чу даллалц, хьайна когаш кӀел кхаччалц хьо Ӏад Ӏийча мегар доцуш долу хьал ду. Цундела вай АллахӀ Деле доӀа до-кх вай, Ӏазза ва Жалла. ХӀай везан Дела, и тхан дӀабахана болуш болу, гӀазоте бахана болуш болу бусалба вежарий, хӀай везан Дела, уьш бусалба динан толам а баьккхина, бусалба динан паргӀато а яьккхина, тӀаккха керстанехан идеологи, оцунах вай къам хьалха а даьккхина, уьш могуш-маьрша шайн дайшна, наношна, йижаршна, вежаршна, шайн доьзална тӀе, шайн доьзалшна тӀе уьш могуш-маьрша, хӀай везан Дела, цӀа берзабе ахь. ХӀай везан Дела, бусалба дин чӀагӀде ахь, хӀай везан Дела, бусалба дин толаде ахь. ХӀай везан Дела, керста эшаве ахь, мунепакъ эшаве ахь, зуламдай эшабе ахь, аьлла, АллахӀ Далла, Деле хьасталуш доӀа до-кх вай. Дала бакъо тӀейоккхийла, Дала бакъо толайойла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.